Azul fell-awen, ansuf yes-wen ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Leqbayel, ar zzman n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ass-agi ad d-neḥku ɣef temsirt n Ccix. Taggara ad d-neḥku akkagi-nni ɣef zzman imaren i d-bedden di teswiɛt-nni, am lweqt-agi-nni, icuba lweqt-agi i d-yella akkagi-nni, qqaren-as zzman ajdid. Tayeḍ nniḍen, abdal liḥala. Ihi, mbeɛd aṛumi, tamsalt iceɣben lɣaci aṭas, tikli amek ara lḥun gar-asen, imi leɛwayed iqdimen rrẓen. Zik, abrid iban, Leqbayel deg way gar-asen, Aqbayli deg umkan-is, amrabeḍ akken nniḍen, yuɣal d sujin. Nni diɣen tameṭṭut, amɣar, ilemẓi, yeggra-d ulac aṭas, lxilaf, tmeddurt gar medden. Tamurt n Leqbayel teẓram d tigellilt, tafellaḥt, qlilet, ṣṣenɛa cwiṭ, neɣ ad d-tiniḍ drus kan. Win yesɛan aṭas yecfa kan i yiman-is, ur yelluẓ ara kan. Wamma ssaɛya tameqqrant deg iẓuɣar i tella, akken ula d leḥkem. Kul taddart neɣ kul lɛerc yesɛa leqwanen-is, maca ulac win i ten-iḥekmen, leḥkam. Ula d tagemmant, tagemmant lmeɛna-s fonction d'anime du village, fonction d'anime maire du village, ara t-id-iniɣ s tṛumit, tettɛeddi seg wa ɣer wa. Llan imukan i d-yettbeddilen mkul aseggas. Seg ukeččum iṛumyen, tbeddel liḥala tamezwarut. Beɛden-d lḥekkam di tmurt, deg werǧin yelli, qqen-d lqayed neɣ lquyad d lɣawat, s taɛrabt aɣa, s wambaṭ d iǧadarmiyen, akked leɣrama d wayen akk yettabaɛen leḥkem. Tis snat, ṭṭuqqten, yeṭṭuqqet lbiɛ u ccra, armi yuɣalen yidrimen yellan zik qlilit. Dagi i yekcem lxilaf gar win i ten-yesɛan d win ur ten-nesɛi ara. Ssebba tis tlata, lxilaf gar medden d yirgazen, tagi lḥaǧa yellan dija d taqdimt. La d taqdimt i tmurt, mačči d Iṛumyen i tt-id-yewwin yid-sen. Winna yesɛa, winna yesɛan tagmat meqqret, ma d tagmat qlilet, tmusni, win i tt-yesɛan yezmer ad itɛeddi ɣef win ur tt-nesɛi wara. Ihi, timsal akk d-ittawḍen ar ccix, tezzint ɣef tlata lumuṛ-agi. Ilaq i tlata yid-sent ad s-t-id-yaf abrid. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit. Ɣer tufat.